Шолжа районе гӀолла йолча Россельхозцентра отдела кулгалхочо Цукумова Татьянас гойт, мишта чакхдоал лаборатори гӀолла дӀаде дезаш дола ге. Септориоза, вот пять штук насчитали уже. ХӀанзалца фитоэкспертиза вай мехка йоаккхаш хиннаяц, август беттанца из аьттув болаш ба филиале. Ялате хьал дезачул тӀехьагӀа боахамашта хургда, малагӀа удобрени дӀатоха еза лазара из дерзадеш. Вай юрта боахам болхлоша хӀанзалца из фитоэкспертиза вай республике арахьа еш хьадаьккхад вай из анализаш. Укх шера августа месяца вай хозяйстваш хьаух фитоэкспертиза хьаю, шоашта ховргдолаш малагӀа болезнаш да семенашца, вай махара деррига лазараш, болезнаш цу семенашца да, и вай хьаяь урожай цу тӀара зависит деш, вай хьайоах урожай. Россельхозцентра говзанчаша экспертиза яьккхаб духьа пробаш эташ ба ГӀажа-Юртарча юрта боахаме. Лаборатори чакхдаьнначул тӀехьагӀа ховргда, малагӀа кхоачамга боацараш шийца долаш да ер ге. Нагахьа санна боахама агрономаша экспертиза чакхдаьннача фунда эшаш йола удобрени дӀатохе, лакха хьокхам чуэцаргболга тешал ду говзанчаша. Анализ, если с кондиционной яле, оаха разрешени лу протравить де аьле семенаш. ТӀаккха протравить де, агӀар сразу шоай материал хьакийчъе, дӀае кийчъе уже материал хьакийчъе агӀар шоай. Оаха ер дӀаенна рекомендацех, с болезнаш цагӀар грибковые заболевания, бактериальные заболевания, молхаш дӀатехача, вероятность 90%, уж болезнаш юха следующий год хургдац. ХӀулакнаькъан Дауд, Чахкинаькъан Анзор, Тимурзанаькъан Дени, «Хоамаш ГӀалгӀайче».